imam obuti dve različni nogavici. Pa ne zaradi Pikinega festivala, ampak pralni stroj mi žre nogavice. Bom pa vseeno spekla dve palačinki, ne čalapinki, ker ne poznam recepta za čalapinke, da razveselim sodelavca Janka. Če si moj prijatelj, me kliči Pika Nogavička. Pike imam na nosku, a nogavičke na nogah. Donki Koni para je moja vila čira čara. Tu živim kar sama. A probamo lukte obrniti. Hej, Pika Nogavička, čola hej, čola hop, sa, sa. Vsak dan si izmislim nekaj čisto novega. Hej, Pika Takole pa smo, Diana skrbi za sodelavce. se igrat. Hej, jaz sem Nogavička, mali neugnani škrat. Če si moj prijatelj, me kliči Pika Nogavička. Pike imam na nosku, a na Pa, mama to. Takole. Tudi zate. Ja, so to palačinke ali čalapinke? Palačinke. Palačinke, čalapink, ne znam, nimam recepta. Zula. čara. Tu živim kar sama, dobrodošel mi je vsak. Hej, Pika Nogavička, čola hej, čola hop, sa, sa. Okusne, rahlo hladne, ampak nič ne de. Okusne. Dobro. So rekli, da moramo v roko pereti. Da bolj začutim. Nariješ kukuruš. Antena Štajerska.